Mäin Numm ass Gast Mannes an ech si Curateur vun der Ausstellung iwwer den James Joyce hei an der Nationalbibliothéik. Een interessanten Aspekt vun dëser Ausstellung ass de Volet, dee mat der Madame Aline Mayrisch de Saint-Hubert a mat Kolpech ze dinn huet. En effet, e jonke franséischen Intellektuellen huet an de Joren 1933 bis 34 e groussen Text iwwer den James Joyce geschriwwen, dee vun deem den Joyce selwer gesot huet, It's an amazing work. An zwar handelt et sech do ëm den Text, deen Der hei fir d'éischt am franséischen Original gesitt, Situation de Joyce, deen iwwersat ginn ass vum Auteur selwer an d'Englescht ënner dem Titel Essay on the Situation of Joyce. Deen Essay ass elo erauskomm an Däitschland bei den Editions Olms. Wéi ass et zu där Relatioun komm? D'Madame Mayrisch huet vun hirem Frënd Jean-Paul Hahn, dee Sekretär vun der Nouvelle Revue Française war, geschriwwe kritt, datt et zu Paräis e jonke Mann géif ginn, dee knapp 20 Joer al wär, deen en ausseruerdentlechen Text geschriwwen hätt iwwer den James Joyce. Deen Text ass op Kolpech komm, wou d'Madame Mayrisch e gelies huet. Si war begeeschtert dovun an huet duerchblécke gelooss, si wär bereet, deen Text ze publizéieren, oder besser, publizéieren ze loossen. Datt et zu deem Text leider deemools näischt ginn ass, dat huet mat ville Grënn ze dinn, entre autres och, well an deem Moment de Krich komm ass an anerersäits de Petitjean sech och lues a lues vun der Literatur fortbeweegt huet an ëmmer méi no zu enger politescher Haltung, déi en herno op Vichy gefouert huet.